Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Дьэ, эфиргэ таххыбатах им балай да буолла. Аан дойдубут буоллаҕына, атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдубут атыйахтаах уу курдук өрө оргуйа олорор. Мин бу күннэргэ ити Тыал хоту диэн кинигэбэр киирбит Александра Никитина кэпсээбит сэһэнин элбэхтэ санаан ылабын. 1951 сыллаах Элэкээрис диэн Амма киһитэ ойуун буолуохтаах киһи оччотооҕу бобуу-хаайыы буолан кыайан ойуун буолбакка элбэх абыллан, тууйуллан сылдьар киһи. Биир күһүн таһырдьа таххан баран, күһүҥҥү киэһэ таһырдьа таххан киирэн баран, оо дьэ үчүгэй да халлаан буолбут, хотугу сулус хончойбут, үргэл сулус үөһэ таххыбыт, араҕас сулус арыллыбыт диэх курдук дьэ Оһолустар хайдах эрэ турбуттарын кини кэрэхсии көрөн, «Оо, дьахаарына муҥ аатар эрбиэ кээспит киһи» диэн тыллаах-өстөөх киирэн кэлбит. Ону пиэрмаҕа олороллор эбит, Александра оччолорго 12 саастаах эбит. Ыал үс ыал баар этибит диир. Ойон турдулар дьон диир, улахан дьон. Оһоҕо көмүлүөк оһоҕуттан тигинэтэн биспиттэр уонна дьэ дьэ нэгээрэ сыл хэрибиэйдэ кээс диэн хаартата бырах диэн остуол тула үмүөрүһэн олорон кэбиспиттэр. Онно дьэ киһилэр олорон эрэн бу бастаан дьиэ иһинээҕи дьону-сэргэни үрдээх үчүгэйдик Олох чуолкайдык, киһим хаһан өлүөхтээҕин иһин кытары. Аны буоллаҕына ол Александр оччолорго 12-лээх оҕо олох барытын истэн олорон тыс да барыта туолбута диир. Кэнники кини эппитэ. Ынахтара хаһан төрүөхтээҕин игин. Онтон бұл этэр, дьэ, сэбиэскэй былааскыт эһиннэ диэн. Биэһэн биир сыллаах Сталин тыыннаах Үрдээх, кытаанах кэм буолуохтаах. Ону өй хайдах буоллун, мээнэ тыллаһыма диэн буолар. Ох доҕоттор, дьэ дьоҥҥут олоппоско олорор дьон курдук эргийэн кэбистилэр. Уонна дьэ наар байар аакка барар кэм кэллэ. Дьон бары харчыга үлүмнэстилэр уонна быһаха иһэригэр улахан атыыһыт туруо суох бэркэ гыннаҕына күүс баар буолар дуһуохтуу диир ол кэнниттэн буоллаҕына салгыы этэр партиялар диэн баар буолуохтара диир ону бу үөрээ уох киһи көрөрө дьэ Үрдээх, хайдах эрэ айылҕатынан дириҥник. Баай баайы кытта сиэптэһэр, дьадаҥы дьадаҥыны кытта сиэптэһэр кэмэ кэлиэҕэ диир. Онтон сылтаан айдаан тахха диир, 15 сыллаахха диир, 2015 сыла диир. Уонна дьэ ол айдаан 25 сыллаах аллыбарга диир. Ол кэмҥэ дьэ Арассыыйа хотун сирин-уотун мин ылыам, мин ылыам дэһэннэр тас дойдулар эмиэ бука бары бу Россияны утары барыахтара диэн. Ол кэнниттэн үчүгэй олох кэлиэҕэ диир, 25 сыллаахха диир. Дьэ маны толкуйдаан көрүҥ, Тыал хоту диэн кинигэбэр ити баар тататылланан бүппүтэ. Ханна эрэ баҕар көрдөһөн ини ватсапка иһин таһааттарыахха сөп буолуо. Дьыала онно буолбатах. Ини оҕолоро биһити билгэлээһини кини биһи сахалар айылҕалаах дьоммутугар итэҕэйэбит. Урут эппиттэргэ эргинти үрдээҕин чугастык ылынабыт. Бэйэбит онно майгылаахпыт. Уонна таһаама сүрүн сыалбыт сорукпут диэн билиҥҥи бу буола турар быһыыга-майгыга норуот быһыытынан, дьон быһыытынан, омук быһыытынан, аймах быһыытынан, ыал быһыытынан, киһи быһыытынан хайдах дьаһаныахтаахпытый, тугу өйдүөхтээхпитий диэн. Улахан ыраастаныы барар эйгэҕэ. Хараҥа күүстэр син биир бэйэ-бэйэлэрин кытта харсан алдьатыһаллар. Урусхалланаллар. ох буолаллар. Бу оннооҕор ити индустар туохтара итэҕэллэрэ сөп түбэспитин ону сөҕөбүн. Иккиттэн үс чыыһылаҕа ылла бу кулун тутарга. Иккиттэн үс чыыһылаҕа киириигэ түүн манна Ночь Шивы диэн. Шива диэн буоллаҕына бу индуизм итэҕэлигэр алдьатар күүс. Хайа баҕарар итэҕэлгэ баар инник алдьатар күүс диэн эппитэ. Айар эрэ күүс буолбатах, сахаларга буоллаҕына ол хараҥа айыы диэн буолар. Хараҥа айыы наһаа мунньуллан хааллаҕына дьону үөһэ тойоттор то хараҥа айыы диэн киһи били айар буоллаҕа дии. Аны киһи иһигэр бэйэтин эйгэтигэр олорор олоҕор хараҥаны наһаайдаҕына, хараҥаны наһаа тутан бистэҕинэ иһигэр оччо үөһэ олорор тойоттор ону сөбүлээбэккэ үөһэттэн аан талха түһэн дьэ дьону-сэргэни өйүн-санаатын өрүкүтэн аймаан утары туруортаан итиннээн охсуһуннартаан араас сылтах булларан дьон хараҥатын таһааттарар. Онтон уоскуйуу буолар. Онно дьэ бу сэриинэн таһаардахха, охсуһуунан таһаардахха, этиһиинэн таһаардахха таххан барбат. Ону өйдүөх тустаахпыт. Дьэ, киһи тыынан таһаарыахтаах. Киһи дьону буруйдаабакка ытаан таһаарыахтаах. Киһи бэйэтин көрдөрө сатаабакка маннык кэмнэргэ ол гынан баран куттанан бүгэн хаалбакка эптэ ис эйгэтигэр олох чиэһинэй кырдьыксыт буолан бэйэтин бэйэтэ ыраастанар бу айылҕа биэрэр кэмэ. Ол иһин ити уон сылы анаан биэрбит хамсатар кэмнэр эбит. Дьэ манна кырык уһуктан кэлиэн сөп, абааһы көрүү уһуктан кэлиэн сөп бу кэмҥэ. Ити дьэ дьону ордук тардан ылан, обоччу курдук тардан ылан информационнай сэрии диэҥҥэ дьон бэйэлэрэ да билбэттэринэн киирэн хаалаллар. Өһүргэнсии, өс тутуу, Онтон сылтаан били өс туттун даҕаны искэр баар хараҥаҕын таһаардыҥ даҕаны наар онтукку киһиэхэ таһаара сатыыр. Оччоҕуна ханна эрэ ол ыраах баар Украиналарга дуу эбэтэр тээн олоҕу хайдах көрүүлээххиттэн политиканы хайдах ылынаргыттан эбит. Мин онно ылан наадыйбаппын. Эбэтэр Кремли абааһы көрөр буолуоххун сөп. Онно эн бу искэр сибилигин өрүкүйэн таххыбы хараҥаҕын ол дьоҥҥо тиийэҥҥин тэбээбэт буоллаҕын дии. Бастатан турар сокуон да көҥүллээбэт, иккиһинэн буоллаҕына ыраахтар даҕаны. Дьэ ол иһин чугас баар дьоҥҥун кытта киирсэҕин. Билигин интернет игин баар буолан дьэ ити интернетинэн игин туохтууллар, киирсэллэр. Ол гынан баран ол оннукка ол эйгэҕэ кини босхолонон таххан барбат. Эн наар тыыннаах киһиэхэ таһараатыгын. Ол иһин дьэ ол украинецтары кытта дуу, манна бэйэбит тойотторбутун кытта дуу, ол тойоттору көмүскээччилэри кытта дуу дьэ олорон эрэҥҥин дьэ интернеккэ киирсэн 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 бараҥҥын дөлбү кыыһыран бараҥҥын ойоххор кыыһыран кэбиһэн, оҕоҕор кыыһыран кэбиһэн эбит. Ыалгын кытта уруйсан биһэн. Оннук күөдьүйэр өрт уота. Бу дьон өйүн-санаатын куһаҕан тыына итинник күөдьүйэн кэлэр. Ол иһин дьэ буоллаҕына эн дьэ баҕар итиннэ киирэҥҥин ол информациялары көр икки өттүттэн. Бу бэйэбит дьоммут өттүттэн, аннара өттүттэн нөлбү көрөҥҥүн, туохтааҥҥын арааһы барыта суруйаллар буоллаҕа дии. Онно дьэ бэйэҕин көр, хайдах эн ылынар эбиккин. Өр оргуйан таххан бараҥҥын дьон туккун ыытыахтааххын хайаан даҕаны. Айылҕаҕа таххан дуу, оһоҕун иннигэр олорон эрэн дуу, дэлби фуу диэҥҥин тыынаҥҥын дьоҥҥо таһаардыҥ даҕаны энтигэн сэт-сэлээн буолар. Сэт-сэлээн буолан кэлэн эйиэхэ иилистэн баран эйигин батыһан олоххун алдьатан иннэ билигин куһаҕана диэн мин толлорум диэн гражданскай сэрии күөдьүйэн кэлиэн сөп. Ону куттаан диэн эппэппин. Хайдах эмэ гынан биһи Сахабыт сирэ, сахабыт дьоно ити кэми үчүгэйдик аһардарба ханнык диэн. Саха сирэ кытыы дойду диэхтэрэ уһуоҕа. Арааһынай провокатордар эҥин бөҕө кэлиэхтэрэ. Уонна ити интернеккэ киирдэххинэ быһа эргэ олоробун сахабын дэнэ-дэнэ ханна эрэ олох ыраах олорор дьон эмиэ суруйаллара сүрдээх элбэх. Ол иһин биһи бу кэми олох өйдөөхтүк, төйдөөхтүк айылҕабытын кытта алтыһан, билигин оттон дьэ буолар буолбутун кэннэ бурдук өйдөөн, ыныйан көрдөхпүтүнэ, оттон турар бэйэбитинэн соҕотох хааллыбыт. Россия. Биир Россияны кытта биир буоллахпыт. Олорон кэллибит. Уонна билигин бу күннэргэ ханна даҕаны арҕан баран хаалар кыахпыт суох. Аҕыйах ахсааннаах омукпут. Ол аҕыйах ахсааннаах омук биһиги бу сирбит-дойдубут иннигэр, дьоммут-сэргэбит иннигэр, аан дойду иннигэр Сүрдээх улахан дьигинэ ытык иэстээхпит, итэҕэли сөргүтэр, бу былыргы билиилэри тиэрдэр улахан оннук ытык иэстээхпит. Ити күүркэтии буолбатах, ити улуутумсуйуу буолбатах. Ити Ол мин дуу, ханнык эрэ биир соҕотох туспа турар киһи дуу кыаҕа буолбатах. Этэ сахалар бары кыахпыт. Тыйыс дойдуга олороммут, ирбэт тоҥноох, алмаас таастаах, көмүстээх, туох баар сир баайдаах, улууканнаах дойдуга олороммут, биһиги бу эппит-сииммит оннук оҥоһууламмыт, өйбүт-санаабыт оннук олохтоммут. Ол иһин буоллаҕына биһиги билигин аан дойдуну быыһыыр аналлаахпыт да диэтэхпинэ омуннааһын буолбатах. Ол туһугар бастатан туран бэйэбитин быыһыахтаахпыт. Бэйэбит иллээх-эйэлээх буолуохтаахпыт. Мин диэн бардамсыйбакка, мин эрэ билэбин диэн бу харыйаны утары хоспо курдук буолбакка, билигин дьэ хайдах эмэ гынан сүрдээх Биһиги имигэс буолуохпутун наада. Имигэс диэн ол аата сыыһа өйдөөмөҥ сөп Ол аата дьон эппитинэн онно сөп түбэһэн иһэр диэн буолбатах. Бэйэҥ туспа санаалаах уонна олоххо туох буоларын ону үчүгэйдик өйдөөн көрөн, онно сөп түбэһэн бэйэҥ миэстэҕин түргэни булуна охсор диэн. Холобура билигин бу буолбут балаһыанньаҕа биһиги бастатан туран сүөһүбүтүн элбэтиэхтээхпит. Ынах сүөһүбүтүн һылгынан баран хааллыбыт. Һылгын буоллаҕына биир дьыллаах буолан хаалыан эмиэ сөп. Тоҕо диэтэххэ һылгы түргэнник охтор. Баһаас хайдах буолуо биллибэт. Эһиил күһүн хайдах буолуо биллибэт. Биир эмэ миэтэрэ аҥардаах, биир миэтэрэлээх хаар түһэн бистэ даҕаны көрдөрбүтүнэн олорон тыспыты оһоттон биһиэхпитин сөп. Ол иһин биһи ынах сүөһүбүтүн хайаан даҕаны тутуохтаахпыт. Ынах сүөһүбүтүн бу куоракка олорор дьон биһи дьоммутугар-сэргэбитигэр, тыаҕа олорор дьоммутугар-сэргэбитигэр харчынан эҥин көмөлөһөн, мин ити туһунан эппитим ыраатта. Хайаан даҕаны биһи хаһаастаах буолуохтаахпыт. Билигин балаһыанньа хайдах буолан туруо биллибэт. Биллэн туран, оттон санкция буолбут ыраатта. Син Россия үрдүнэн аспытын-үөлбүтүн эн бэйэбит хааччына сатаатыбыт. Хааччынар буола сатаатыбыт. Онон наһаа улахан куттал суох. Ол гынан баран, хайдах буолан туруо биллибэт. Ол иһин киһи хайаан даҕаны бэйэтигэр эрэнэр кыахтаах буолуохтаах. Өскөтүн бу арҕаа оҕуруу диэкиттэн ас аҕалбат буолан хааллахтарына, мин туохпунан туохпунан туруулаһабыный диэн бултуур-алтыыр кыахпытын бэйэбит сиргэ-уокка чугастык олорор маһынан-оттунан олорор кыахпытын сүтэрэ уохтаахпыт. Баар буоллун ээ. Билигин бу мин оҕуруу сылдьабын, Москва куоракка сылдьабын. Дьону кытта элбэхтик көрүстүм, кэпсэттим. Ылыктыы сатыыбын. Бу биһи бу кэмҥэ хайдах буолуохтаахпытый диэн ону көрөбүн. Икки улахан омук охсуспутугар онтон көтөр, көтөн кэлэр араас кыымнарга биһи улаханы киирэн биэриэх уохтаахпыт. Харса уохпутун көрдөрө сатаан дуу, бэрдимсийэ сатаан дуу, онно киирэн биэриэх уохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ биһи бааспыт билигин даҕаны эһибиэһэй соҕус. Бу мин хаастыы дьон өйдүүбүт. Урут. Баҕа иһигэр сир баайын государство хостуур эрдэҕинэ дьоҥҥо онно үлэлии кэлэр дьоҥҥо туох баар условияны барытын тэрийэн биэрэр, элбэх харчыны кутан биэрэр кэмигэр Украинаттан киһи наһаа элбэх этэ. Ол дьон үрдээх иэмэхтэр этэ. Биһи нууччаларбыт кэм судургу соҕустар. Анара дьэ иһиэмэхтэр. Үөҕэн эппэппин, майгылара оннук. Мин кинилэри кытта элбэхтик алтыспыт киһибин, билэбин. Хаан боккуһуута элбэх кинилэргэ. Биһиэхэ урулуу да соҕустар. Тоҕо диэтэххэ түүр хааннара эмиэ элбэх. Монгол хааннара ол быыһыгар эмиэ баар. Үрдэ элбэхтик тэпсиллибит ити. Ордук бу илиҥҥи өттө, Украина илиҥҥи өттө. Ол иһин буоллаҕына кинилэр туспа бараллара, кинилэр бэйэлэрэ туспа онно дьаһанан олороллоро. Россията тэйэллэрэ биһиэхэ дьиҥинэн туох да куһаҕана суох. Аһаҕастык этэбин. Туохха да ыҥырбаппын, бэйэм тыһылыктыырбын, бэйэм олорбут олохпор көрөн-истэн билбит билиибиттэн үлэстэбин. Ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына, билигин тас дойдуларга үөрэнэр ыччаттардаах дьон этэллэр, бу ньуччалары наһаа абааһы көрөр буоллулар тас дойдуларга диэн, ордук Европаҕа эҥҥэ. Ньуччаны ньуччалыы хаҥан иһиттилэр даҕаны урут биһи ньиэмэстии хаҥан иһиттэхпитинэ ньиэмэстэр сылдьаллар диэн көрөрбүт курдук. Биэһэнис, алтуонус сыллардаахха ньиэмэстэр Тас дойдуларга тиийдэхтэринэ бэйэлэрин тылларынан кэпсэппэттэр эбит. Инник балаһыанньа буолан хаалла. Ол нууччалар куһаҕаттар дуу, украинецтар куһаҕаттар дуу диэммин эппэппин. Баар балаһыанньаны этэбин. Ону өйдөөн эһи манна ол сыыһа этэҕин дуу, сөпкө этэҕин дуу диэн ону быһаарса сатаамаҥ. Бэйэҕитигэр туох туһалаах буоларын ону ыллаһатаҥ. Тугу туһанабын? Туһанабын. Ох буола уо, мин эһини кытта мөккүһэр игин улаханаам уох. Бэйэм санаабын этэбин. Онон дьэ үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ. Итини тоҕо этэбиний дии? Биһи туспа омук буоларбытын тута сылдьыахтаахпыт, тылбытын олох үтэри уохтаахпыт, сууралла сэмэлийэн нууччатыйан хаалыа уохтаахпыт. Араас кэмнэр кэлиэхтэрэ. Буолан эрэллэр. Нууччалыы тыбырбыт оҕо ханна эрэ тиийэн баран бэйэтин төрүт тыл билбэтиттэн кыбыстара бу тиийэн кэллэ. Өп, ол иһин дьэ толкуйданыҥ, оҕолоргутун иһиэннэргитин бэйэлэрин төрүт тылларынан айылҕа күһэйэр, айылҕа күһэйэн инник оҥотторо сатыыр. Ону биһи дьэ өйдөөммүт, ылынаммыт, сөпкө туһанаммыт. Аны туран буоллаҕына биһиги уһун кыһыннаах айылҕаҕа олорор буоламмыт, бу дьиэҕэ-уокка элбэхтик хаайтара үөрэммит дьоммут. Биир өттүнэн кэлэрбитин барарбытын сөбүлүүбүт. Айанньыт омукпут хааммыт тардар. Иккис өттүнэн буоллаҕына Бу уһун кыһыны быһа балаҕаҥҥа олорон эрэн өйбүтүн үллэтэн, сылыктаан, анаараан, толкуйдаан, оннук дьоҕурбут эмиэ баар. Уонна дьоҕулларан эрэн аргыйаайдык кыһан, уһанан, өйбүтүнэн эргитэ-эргитэбит. Саха ол иһин уус омук. Ол иһин дьэ биһи билигин бу баар балаһыанньаны туһанан бу компьютернай техниканы оҥорууга киириэхтээхпит. Олох ону бэйэбитигэр ылыахтаахпыт. Ньучча наһата уһуга. Хатаабат. Армия сылдьыбыт дьон, оҕуруу ньуччалары кытта үөрэммит дьон гочардара хайдах этэй? Ону өйдөөн, өйдөөн кэлиҥ ээ. Тура хаампытын курдук буолааччы. Ол аата хатабыла суох киһи оннук суруйар. Иһигэр бэрээдэгэ суох киһи оннук суруйар. Ыһыллаҕас киһи оннук суруйар. Ол киһи хайдах тулуйан-тэһийэн олорон эрэн компьютеры таҥыаҕай? Бу ымпыгар-чымпыгар дылы тиийэн толкуйдуоҕа. Биллэн турар улахан омук. Ол иһин араас хаан киниэхэ буккуспута эмиэ элбэх араас дьон бааллар. Ото сүнньүнэн буола оннук кини майгыта. Биһиэхэ Ол бэйэбит дьоҕурбут баар. Онон туһанан ити биир хайысха ити баар буолуохтаах. Иккис хайысха була массыына оҥоруута. Массыына техника оҥоруута. Дьиҥинэн биһи Татарстан курдук эмиэ бу массыына оҥоруутугар киирсэммит, бэйэбит манна иһирбититтэн хостоон ыламмыт, ол үчүгэй тимири уһааран ыламмыт, тугу гынаарытта бу кэнники сылларга тимир уһаарыыбытын эмиэ уолаттарбыт сөргүттүлэрий. Аны производственнай таһымҥа киллэрэммит билэн хаччы бөҕөтө көрүллүөҕэ бу Россия иһигэр. Аны Ил Дархаммыт, депутаттарбыт, правительствобыт ити туһугар толкуйдаан ини биһи аһатыыбыт, ини биһи оҥоробут. Биһи олох үчүгэй японскайтан итэҕэһэ уох массыынаны оҥорон таһаарыахпыт эбит. Хаха быһаҕа аатырар дии. Аатырар. Боростуой уолаттар хаһан даҕаны тимир диэҥҥэ сыстыбатах дьон улаатан бараннар көрөн-истэн, сылыктаан, оҥорон киирэн бардахтарына, тоҕо эрэ илиилэрэ сыстаҕас, куттара-сүрдэрэ чугас, тимиргэ үчүгэйбит. Онон биһи итиннэ үрдэ улахан бу кыах бэриллэр бу кэмҥэ. Куһаҕанын көрдүү сатаабакка, олоххо тардыһыылаах киһи баар бириэмэни, баар кэми сөпкө өйдөөн, онно сөп түбэһэн, онно ылсан, үлэлээн киирэн барыахтаах. Ол киһи мэһэйдиир, ити киһи сыыһа саҥарар, ол киһи инньэ диэтэ, бу киһи маннык диэтэ дии сырыттахпытына, Бэйэбит икки ардыгар атааннаһыыттан атыны булуохпут суоҕа. Билигин биһи түмсэр кэммит. Аҕа киһитэ аһылык, уолаттарынан өйдөөн кэбиһин. Хаһан даҕаны бу биир киһи көрүүтүнэн баран хаалыа суоҕа кини. Сылык. Биир киһини ыт оҕотун курдук батыһа сылдьыа суоҕа. Ол иһин духовнай лидер эҥин көрдөөн эҥиннээн итиннэ туһата суох. Миигин эмиэ буол игин диэн хаайалларын, һуо мин былаах буолар санаам суох. Мин ким эрэ атын киһи илиитигэр таххаммын былаах буоламмын онно кинилэр миигин миигинэн күөн тутталларын туһугар мин оннук буолар санаам төрүт суох. Мин үлэлээбитим курдук үлэлии сылдьыам, дьоммор көмөлөспүтүм курдук көмөлөһө сылдьыам, эппитим курдук этиэм. Онтон атыным буоллаҕына мин Ол дьэ лидер буолан дуу хайаан дуу ити туһата суох айылҕаҕа атааннаһыыны эрэ үөскэтэр. Биир бөлөх ханна эрэ муһунна даҕаны ону сөбүлээбэккэлэр иккис бөлөх мустан киирэн барар. Ол билигин оннук таһымҥа сылдьабыт диэммин этэбин. Ол бөлөхтөр билин холбоһор кэмнэрэ кэллэ. Эйэлэһэр, иллэһэр. Ол иһин ити сөп биир өттүнэн элбэх киһини только талан ылан диэн буолбатах, норуот бэйэтэ таллын, норуот бэйэтэ көрдүн. Выборнай дуоһунас буотах лидер диэн. Ил Дархан выборнай дуоһунас буолуон сөп. Ити курдук тэһин этэрбин барытын этэ сатаатым быһыылаах. Уустук кэм. Ол гынан баран киһи ис эйгэтин арыйар. Ис эйгэтигэр үрдээх улахан хамсааһыннар буолар кэмнэрэ. Бу һырдыкка тардыһыы, һырдыкка барыыбыт кэмэ. Бу кэмҥэ өлөн охтон хаалыман, быстах кыһыыга-баҕа киирэн, киирэн биэримэҥ. Үчүгэйдик, иллээхтик, эйэлээхтик олоруоххайын. Кэм-кэрдии баран иһиэ, олох оннун булуо. Оннуттан биһиэхэ дьоно бэйэбитин бэйэбит көрүннэхпитинэ, дьаһаннахпытына, төһө да аҕыйах ахсааннаахпыт иһин, мындыр, сылык омук буоламмыт бу аан дойдуга улахан хамсааһын оҥорор кыахтаахпыт. Ону билиниэххэ наада. Дьэ этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ дылы.